Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Ingdeng krepho Mahamaya Hemphu Arnam aphan karcho pon mesen pen pachun pon. Karbi Anglong pen kechengsi Air India pilot retired karlitang Captain John Sema arong kachevoi. Kolonga Karbi Honghari atum pen Irurang Sina Sarpo aphan karcho ajai me kedeng pon. Churilangsum Mondoli atum pen Christmas Carol mesen pen pachun pon. Manipur rekom saki atum pen Rising Pangtang ke-ot asong atum akem along an katengkheng dam. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Matijong niphai ingkoi ra throk arni lakha krepho Mahamaya constituency keparlo pon Mahamaya Anglong aklam along Hemphu Mahamaya Arnam aphan kekroi arat atum pen ingdeng krepho Mahamaya Hemphu Arnam karcho pon. Adap apor malom pen pangcheng ponsi aningkanvang ason thakthaksi penang lethot semi Mahamaya Anglong aklam along semi Mahamaya Hemphu Arnam alama pangjar ponsi Mahamaya Arnam phi kache teronpi aphan semi kangthum karni lapen karcho asai deng pon. Bangso karcho pon along Mahamaya Arnam phi kache teronpi aphan semi thisri thisaman pen chardom chardi ponsi hirjume chohang pon rentilo. Pini Mahamaya Arnam aphi kardom kardi kedo atum labangke Phi Romila Teronpi, Pu Sikaram Killing, Sem Deo Baba, Merko Taro, Bidasing Teron, Prodip Kro, Kajok Ingtipi, Protima Teronpi atum pensi Phi Mahamaya aphan kardom kardi asai deng ponlo. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Tangte pini ladak itum along senior to aphan semi kardom chukachevang si itum manga chevang. Lapen pini ladak Mahamaya aklam along pini nelitum Mahamaya Arnam phi aphan kacharcho along kadokave rat ta nangchetong thekpon kadokave aphan semi neli suri suri kardom pajir. Pusi pini aprogram abangke nelitum Mahamaya Arnam phi mate Arnam po aphan, Ipi Rasinja Arnam aphan ning kachingsam pen nelitum kadokave arat an sitame ladak kacharcho. Pini arni, pini angdeng anke ningkan krepho anlo kacharcho. Lasi ahok pini phi Mahamaya Arnam ta ilitum aphan keso kun-e lapen kesung keboi do-an sitame ilitum aphan pajok ponlo. Lapen sosu do-an aphan sitame nangkanghon nangkipu nangkarbak pon Arnam lo. Lapusonsi charchung charchak Arnam lo pu neli kethe pen ilitum akeso pen kejok mate kesung pen kejok arat do-an pini ladak chetongsi phi Mahamaya Arnam phi aphan ilitum lun lam pen mate thesere thekume aman apeng pen ilitum chardom charcho. Lasi lason thakthak Arnam hirjume pen nelitum aphan pu pirthe along ning karong pen chethe reme nangbibom pulo tangte nelitum puthot kevangji aningkan sitame lasonsi chardom charcho. Sa ningkan ningkan ta lasonsi chardom. Lasi pini neli ahin pen lapu-ansi than thek chalo, kardom. Karlitang Captain John Sena alangli Karbi Anglong pen kechengsi rot ahem ketevardun mate pangjardun mate Air India along alangli kechengsi pilot avarsai kechoklemdun long abangphulo. Alangli mahang kethek labangke Niparpeti Balipathar along kedamtang 1979 Jakong niphai 10 arni masi mahang nangtheklo. Lapen kedamtang Matijong niphai 24 arni masi alangli bangso pirthe pen arong chevoijuilo. Karlitang Captain John Sema semi alangli rengtik ahut semi Air India alongsi commercial pilot avarsai choklemdunsi patangpon pamesi alang retirement cho-enponlo. Lapen kedamtang Matijong niphai 24 arni alangli bang ok kereng nudak ajok pensi alangli bangso pirthe pen chevoi nangjuilo. Karbi Anglong pen kechengsi Air India along pilot keklemdun chot kalisi Naga akhei angbong pen semi alangli ke pilot keklemdun cheng abangphulo pusi Ukimo along semi dopo. Lapen ke alangli rengtik ahut semi rong rup along kepangthir asai semi alangli cherap chetudunpik lapen alangli ke inut rong rup kepangthir along semi anhing kehangpik abangphulo pusi adon rap lapen ahemsor lapen rong asar atum pen pachinipon. Matijong niphai 26 arni arong thondamsi Chomrangmi arong padodunlo. মানুহ। কিন্তু তাৰ বাবা মা ব্ৰিটিছ টাইমৰ পৰা আহি ইয়াত ছেটেল হৈ গৈছিলে আৰু ই ইয়াতে জন্ম হৈছে, এইটো গাঁৱতে নেবেপিটিত জন্ম হৈছে। তাৰপিছত ই পঢ়া লিখাটো ই ডিমাপুৰত কৰিলে আৰু পিছত ট্ৰেইনিং গ'ল Guwahati Assam flying club. তাৰপিছত ই ছাৰ্ভিচ জইন কৰিলে 1985 বা 6ত ই ছাৰ্ভিচটো জইন কৰিলে। ৰিটায়াৰ হৈছে 2018ত। আৰু ভাগ্যৰে কথা, কি ক'ম, ভাগ্য ভাল বা বেয়া, ই ৰিটায়াৰ হৈ আহিছে, তাৰপিছত বেমাৰ পালে আৰু আজি ই আমাৰ মাজৰ পৰা গুচি গ'ল। এইটো আমাৰ কাৰণে বহুত দুখী, কাৰণ ই এজন কাৰ্বি আংলঙত নাম কৰা আৰু নগালেণ্ডত নাম কৰা। ই নগা মানুহ হ'লেও ই ইয়াতে ছেটেল হোৱা, ইয়াৰে মানুহ হয়, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ হয়। কাৰ্বি আংলঙৰ ই প্ৰথম কমাৰ্চিয়েল পাইলট। অকল কাৰ্বি আংলঙৰ নহয়, নগা মানুহৰ ভিতৰতো মানে ইহে প্ৰথম কমাৰ্চিয়েল পাইলটটো হয়। আৰু ই আজি আমাৰ মাজত নাই, সেইটো আমাক বহুত দুখ লাগিছে। তেখেতৰ ভাই ভনী কেইটা আছে? আছে, তাৰ ককাই এজন আছে, বাকীকেইটা চব নাই, চব ঢুকালে। ককাই এজন আছে, ই আজি, ইও বহুত বুঢ়া হৈ গ'ল, ই আজি আহিব পাৰিব নে নাই সেইটো ক'ব নোৱাৰোঁ। ই নিউলেণ্ড ছাইডত থাকে, আহিম বুলি কৈছে, কিন্তু ইও 90 বছৰ পাৰ হৈ গ'ল, আহিব পাৰে বা নাহে সেইটো এতিয়া ক'ব নোৱাৰোঁ। তেখেতৰ জন্ম কোনটো চনত হৈছে? মানে তেখেতৰ জন্ম 1960। হয়। 1960। ঠিক আছে। Penang 2023 lethot semi Chirelangso mondoli atum pen Hemphu Jisu Khristo ha Bethlehem along mahang nangthek binonglo pu adon tin ahemtun tin semi birta keme pachethak ponsi Christmas carol padopon. Bangso Christmas carol along semi osomar kipi kithi, riso nimso, sarpi sarpo atum ta chetongdunsi Arnam birta keme pachethak pon. Lapuson mesen asai keklem pon thek apot Chirelangso mondoli aphan kero pajir pon. Bangso carol along bang pharo susi arat atum chetongdunsi mesen pen Christmas carol pachun pon. Tapat pen Barnabas Bey, cameraman Bochen Rongpi, Karbi Longri Abirta. Message kepi abang ke, ning arong piklo. Alanglitum aphan ta chorolo, lapen ajo kangting abang apot. Chorolo alanglitum aphan ta. Lapen kedamtang aningkan, lapen penang aningkan, kopine Christmas katalon, kopine keprekchet ason nanglitum ketheklong do ma nanglitum? Prek, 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 homan lo. Ningkan ke ateng ta. Prek, prek. Nangli men chethan ni man ta. Nangli men. Ini de. Suru. Along sitame, kadokave la ilitum Karbi Anglong Christian atum aphan nangchoro kardom isi kardom kardom Christmas kardom, angse ke. Lapen neli ahin pen kachiningri kangtung mate neli ahin pen isi kachoro kangtung nang ke, no? Ilitum dak dapat Chirelangso amondoli. Atum along sitame la-an kangsam lahai kesung pi, kangsam kangting along sitame latum Christmas aphan isi Arnam aphan kero lapen rikong pi thek apot chorolo alanglitum Christmas akardom anuttin lapen abang rutin along aphan sitame neli ahin pen isi Christmas akardom alanglitum aphan kepidunlo. Lapen ithe kachiningri kangtung abang ke lake kevangjilang apor an sitame ilitum laso Chirelangso mondoli sitame ansose kapangtang thek lapen aningkanvang sitame lason program thek ye kachiningri lapen non apor sitame nelitum ladak kedo atok an pulo sitame ajo ajo jerlo apor sitame kangsam lahai kesung lahai kadokave ta alangtum chipi kok pen nangphan nelitum nangkahumri thek apot si nelitum ta ansose alanglitum along sitame Hemphu Jisu Khristo lapen Christmas akardom alanglitum aphan chorolo aklong pensi alanglitum denglo lapen alanglitum aphrang ansose aphrang kejapon thekji aphan labangso Chirelangso mondoli sitame kangtang thekji lapen aphrang kemesen ke-ar thekji aphansi neli chorodunlo lapen neli aphan section. Kedamtang Matijong niphai 25 arni Nijang Karbi Anglong Kolonga pathu aklam along Karbi Honghari Amei atum pen Lamkuru Sarpo Iru Rangsina Sarpo aphan karcho ajai mek dengpon. Kedamtang 2005 aningkan pensi Nijang Karbi Anglong Kolonga along Karbi Honghari Amei pu mahang pathekpondet pen Karbi Honghari Amei atum pen chepatirpi ponsi kedamtang 2010 aningkan pensi Lamkuru Sarpo Iru Rangsina Sarpo aphan archo pon bang bomsi penang 2023 aningkan an abangke Iru Rangsina Sarpo aphan karcho pon ingdeng kep kepleng karchupon. Ta porphai nerkep apor malom pen Borsing Engleng pen arideng pensi Karbi Honghari alama semi ingthurpon. Laso aphi Karbi Honghari Amei atum pen chepatirpiponsi se-arthiponthu lapen vumut vukan ta mesen pusi kurusar atum pen pachinipon. Se-arthipondet pen aphi ke puthot rat ameipi pedopon. Rat ameipi along alanglitum pen kachethanpon ateng le putangte, kedamtang 2022 aningkan anbangke Iru Rangsina Sarpo aphan karchupon labangke long ingkoi adim anke archuponlo lapen penang 2023 aningkan anbangke havar throk nerkep adim anke archuponlo. Lapen kevangsi 2024 aningkan anbangke Karbi Anglong kangpi along pen semi karchupon lapji aphan semi bor-iponpo pusi alanglitum pen lamrai dengpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Hemphu Mukrang aphan ta kardom kadi lapen isamjin pen mei kedo kethan kachimum thuri re human mei pen isamjin pen mei plalong pen ning aronglo. Lasi ansose laso ke amu keklemji aphan ilitum Karbi Honghari akhei ta, temu do-an, timi do-an, lun do-an, lam do-an ta puthot apor apor ban kachethan thuji aphansi arnam, kachethan thulongji aphansi arnam aphan ning aklong chot domlo. Lasi don mali, neli ke, bene, neli ke, seta lam to, neli ke, seta lasi, lapu-an cholo neli lam man ke. Ansose alir acham lapen itum khei jutang jubat kapachan thuji aphan, itum ajutang jongsi ave pulote itum khei ta avedetji pu asonsi chechinisi nelitum ta dak Kolonga angkang an kethe kere lapen habe pinpo longri asar, lopon asar, rong asar, rong asar kethe keding pen chelangsi itum la aningkanvang sitame ladak Ru Rangsina Sarpo aphan ke Matijong 25 arni ke archupo. Ladak ke ilitum laso karchu athe abang ke ilitum ajutang jubat abang mate itum Ru Rangsina Sarpo aphan abang ke kachikimo abang ke ilitum ansose chikimo nanglang pusi isi rat aphan kapachini mate English pen pulo message. Laso message kapale aphansi nelitum aningkanvang ta Kolonga ahavar along ke lason Ru Rangsina Sarpo aphan archupo. Pini nanglitum karchupon lake kethiat arni lo ma mate amahang kethek arni pu tong nanglitum karchupon lo? Lake ilitum amahang kethek arni pusi pu, nangta kethi arni abang pupe lasi. Bado weta abang phurkimo along thanlo abang isi amahang kethek arni lo pusi ilitum ke kaike ta mane Ru Rangsina Sarpo amahang kethek arni lo pusi ilitum laso aphan ke nelitum karchupon. Pining an ingdeng ko-an lo karchupon tang? Kolonga along pining an ke ningkan kep kepleng. Kali Ru Rangsina Sarpo aphan bado chile achor arup doma ima labang son. Labang ke neli puthekthe daji nelitum ke angkang amei apot hedi, lasi mo pejo pen ansi nelitum ta study lang nonsi, nelitum ke angkang amei anglang lapen mo pen Central Committee atum pen nangthandunlo, bate Lindongpo atum nangthan nangthandunlo, lasi mo apor ahut lote chethan thubom nang, lake achor arup alam abang ke. La Arnam lo mati di, lasi Arnam apor abang ke ilitum achor arup abang ke la-an chini dudetpo. Isi alam abang lo je Karbi akhei along la pangri pangdon pen chenglo. Lun tomo bisar kida ke itum Karbi Honghari chokri chepiyo atum si labangso lun tomo Rangsina Sarpo alam kedo ve ke kang ketiang kedam anta kroi chotlo. Si kroi kelang abang pu atum. Ha atum tame Karbi, tame latum aphan sono nangli ahin pen kachini damji Karbi Honghari dhorom amei pen kachini damji. Nelitum ke adam asar pulote Karbi atum ke chechini pame ke ante. Ha thap keplang pen chenglok beng keplang lapen pangri pangdon antan ekdom ingthum lir nangji bongkrok bongthe, banta bithian nangji. Lasi itum ke ahokpet a-Karbi lo. Te jongsi akaprek a-Karbi atum ba ma nim kaprek kerim a-Karbi atum ke lason banta, bong tin horbong nangrim unde pulote halatum aphan ke itum koson laki irpo. Nangtum le ma thapon dek nano labang ke. Lasi nelitum abang ahok chipui abang ke nelitum ke pindeng sumpot pen chenglok lapen keplang kephi pen chenglok sitame nelitum ke horbong horthe Honghari atum si kaike ta nelitum ke kurim bom, tham bom, dam bom lasi nelitum ke lasi. Nelitum abang si ahokpet aron kedamlo pusi nelitum ke chechini. Manipur alongri along bonsam kepedo ponthuji aphan pura Manipur raikom sakhi atum pen kedo kachorok tok ajok pen Manipur angkang along kedo pen an risim kangtang ke-ot asong atum arisim sitame Manipur raikom sakhi atum pen cheparideng ponlonglo. Manipur alongri along kedo risim kangtang ke-ot asong atum aphan sitame Manipur raikom sakhi atum pen sitame kiri ketarlip asai sitame inglong arlok lapen rong rup alusong sitame kiri ketarlip asai kedeng pon dodi sangse pin anlo. Lapuson thakthaksi Matijong niphai 26 arni sitame Tamna Pokpi Yuchong Ching Hills Range along sitame adap porphai 9 ra minute 30 apor malom pen Risim kangtang ke-ot asong klembangphu atum pen kepachong adim along pen semi mate aboha along semi Manipur raikom sakhi atum pen tudam paksi tengkheng dam dutlo. Semi risim kangtang ke-ot asong klembangphu atum inut nat kadet ajoksi raikom sakhi atum pen semi nep ingnang pon longledetlo. Bonsemi risim kangtang ke-ot asong atum pen klembangphu atum kachepachong aboha an semi raikom sakhi atum pen phalangno tekangdetlo. तोड़ो, तोड़ो, इसको गिराओ, ऐसे, ऐसे करके डाल दो पूरे में। हाँ। Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.